Kumríksudung takam Mising réngam nopé. Odokké ngolukké airupé back to back tanié sitel dung Bangalore émna Chennai émna Bangalore hokkanam just complete gé méligo tagga kui. Just back to back Tamil Nadu lokké gom tanié sikang émna social media through appéngai padopé. Tamil Nadu olok siné dé actually okkai émna bíkké dé bike accident case émna. Bí ICU ladak pasot bí ICU sikangku. Odokké mo ngok video banainam karon dé sémpé. Ngoluk Mising tanié hopta hok ekdom full hat-trick mariranna sillung mane. Jagai jagai sitillung, ei gotike appéngém ngo request dung, ajuk husiar sul dulang, aru kinamko kadomílo kasulangka, kasumap duyoka, bam ho silíkpé émna maya mane kapidang né mane, aipé kosto dak, ngolu Assam tok call padakku, Assam SP ém lupo supai, ako nok police thanangém lupo supai, hok police ém lupo supai, aru tekko formality é dudak, hobolo ipadak, NOC lapai, postmortem ipai, ambulance arrange pai, bahut khini osubidha, mane aipé kosto dak tani ekjon ko malíkkupé no 2 din ko lagatar, ekdin ko to police ager do gíyéibo, second day do ako nokké postmortem nakké dakké émna bahut kosto hoy, dine ratiye kosto koribologiya hoi jay, gotike mane takamém request dung ngo kinamko adomílo kinamko kasulangka, poisang kamamílo sorkari hospital lopé gílangka, odokké ngo aru small request, ngolukké bangka bangka lokké aipé gíla, Bangalore kori hoi, part time ager gerdak, aket full time gerdak, Zomato, Swiggy, Blinkit émna bulu bike kaki agerém gerdak, édém bulum ngo ludung, nolu agerém gerdak aidak, nolu insurance kídídém clear lalangka aru driving license kamapé bike ém dugyoka town so by chance no tani ko tupgabla accident mílo no jail lo gípai case bahut dangor hoy. Ei gotike mane, longkogom manyingké ali lega do édémípé ko anyiko license kamapé bike dém dugla tani anyiko, dukpet grampé tuptabla mane এতিয়াও case চলি আছে, এই গতিকে এইবিলাক নকৰিব। License bonai polang no license kamamílo bike ém dugyoka aru helmet always wearing na duglangka. Kamamílo mane by chance kattamílo, Tamil Nadu olok case dé kato bí helmet ko gaiya mílo bí mittup dok pangmaya da, helmet gamang kolong mina mittup dok pagla ICU boraila sikan. Édémípé mane nolu safety dém paruspé mépolangka aru ager gerko kídídagom safety dém kapolang. Aru ngoluk tani aipé makkor monba lagdanna bair sopé gídak signboard ko kangkinmang, tani ko aiyop lupo sukinmang, Hindi English dém ngom kinmangaibo. Ngolukké mane ngolu mabo ngo aipé olo tanié sidak, olo sidak, édém itoka émnyém, édém hokké phone na kutte mane okoloi siyeji, okoloi kapé iyeji, ngokkong ko hoa call da adak. Ei gotike okol dun émnyé, édém ngom lubi sukinma, oko agerém gerdon, édém ngom lubi sukinma, mane lumabo aru. Bahut khini issue dak, ei gotike nolu makkor korra monba bala bahir sopé gíyoka, no okolai okolai gan loi tattu pai. No Bangalore Chennai gípé madomílo no English Hindi kinpai émna. Thik tenedhoronor édé reality é. No ajuk kinpai aru kapa, town so bahut khini rule and regulation থাকে, এইবিলাকো তই ইংলিছতে পঢ়িব লাগিব বা dekko édémpin doying dudak guideline kídídagom, safety guideline kídídagom, édém bulumgom kinpai no bair hop domílo mumpé hékai bí gídung émna gímínna ho makkor korra gíla lab kama. Aru ngo koisu je nolu oko agerémai gerdakgom benefit kana agerém gerrang, insurance kana agerém gerrang, PF ESI kana jegalo agerém gerrang, aru ngoluk Mising tani aipé hopé ngo Tamil Nadu olo besipé case dém padung mane Aadhaar card kamapé agerém gerra dudak bulu. Nolum Aadhaar card kamapé gernam kídídé nolu aipé bhul korise boyok kídídé botta botta na idak bom pigel nolu Aadhaar card kama nolu gísalangkula Aadhaar card kídídém bonai polangku odok kapé ager geriyém gerrangku ngo hékom ngom geriyoka émma. Tothapiও koisu mane nom kamamílo ho oinu jegalok tani, oinu country lok tani émna nom police etgabaka, ei গতিকে এইবিলাক হেৰি কৰিব লাগে। Odokké মই আৰু এটা কথা add কৰিব বিচাৰিছোঁ যে ngoluk bura boyokpé hopé gídak édém bulum ngom request dung ngo bura boyokpé nolu hopé gíyoka, O yokpéké nolu, yoklangai dubopa Tamil Nadu élagom somkodok, tani ako yokladung, édém pangkoi mada supak lopé news ékídékílo nolu kapangai dupai. Édégom ngo baru last bí photo dém líkbiyé, odokké ngolu ekta system ko ipé émna madung hémpé mane ngolu eta survey eta korim. Moi etiya ngo ajuk laptop dé repairing ladung, laptop dé angkupé émmílo ngo survey system kiyé. Ngoluk Mising tani okol dun ba okko agerém gerra dun, okol du okkaidang, édém bulum mane eta form ko fill up nana system kiyé, mane appíngé kangkinsula dula dopé. Aru ngo kadung mane ngolum oko biddo yamílo kimílo rammílo sékai bí etgam mílo, ba office dé salary bima mílo, ba ager ger ko dé problem mílo, ba police etgam mílo, ba simílo, ba kapai kapai molo, namilbo dé gemin suddo do ngolum kolem gídang ngolum kangkindak. Odok agot do ngolum kangkinma, bí sékon, bí sékoman, ji kotha koi, ji sogem modang na, moi beya napao baru. Édé na aga nok problem dém solve sula mílo ngolum kangkin pagom dorkar kama, Bangalore hok ba other state hok ba, ngolum, ngolugom iman tuman heri nokoru, aru ngolugom ho, thek ko hohainam idakbo, kintu tanié appíng tani dé hohainam tani dé ulta pulta pé agomém lolang kulo ulta pulta sogem modakko. Ngolugom hupak, séko TMPK ém kangkinye ji, Bangalore TMPK ém kangkindak ji, bummo ngolu kangkinye, aru ngolu édém strictly, hunkale heri korim, ngolu central logoto discuss korim. Édém ngolu survey system pé ko ngolu form ko ektang ko fill up moye, online pé form ko fill up moye, odo online form do ngolukké odo details ém ngolu loye, photo with details, phone number bí okolokkan, eibilak heriyo rakhim. Aru homoyo bohut iyat kimti, sobe busy thake, busyr majote ami jiman paru chesta koru, problem kore he ngoluk Mising homajor problem kore dada iye pam na bat. Hagom posol duyo karokka, kangkanop dulang, aiyop agerém gerrang, aiyop komailang nang, ommang kumarangém aiyop kasi mose bola bírrangém poraidak akke, akke bírmém poraidung, akke bírrém poraidung, bair hodung gíla ukumém modung akke, ukumbariyém mose sodung akke dé, akke dé, ommangém nang, ommangém kasi mose dung édé bulugom aiyop sala dulangka, aru healthy dulangka. Agolokké bai tani sidak, kintu nolu odo social media lo ngolu bimangai émna okoman active, agote active nasile, baru ha bosor so tanié siyadung, kíné bosorolo 5-6 jon ko sikang baru, ha bosor so ikum sipala 10-12 jon ko 13 jon nopai puidubo. Odokké eko nai, sinta pénam kamai, nom okolo tak ji, okolo eji, okolo no siye ji édém hagom lubi sulama, ba okol duye ji édém ngom kébi sulama, yampo ki hobo, ro ki hobo, eitu kuno kobo nuware. Odokké posola bair ho duyoka. Odokké no posodang mílo ukum top gísala dulangko, odokké eko nai, okoloi daggom no sipana sidagrung ei, odokké agké safety dok laganga nolu insurance ko bonaila lalang at least, 20-30 lakhs né insurance kérém bonaila lalangka by chance simílo ba okkai mílo. Aru nolu PF kan ager dém gerpa mílo no nominee do nok no yamné lama damílo nok oka amin dém biladang, nok baoka amin dém biladang ba no yamné latang mílo no yamné dok amin dém biladang, nok omma dok amin dém bimílo no monthly monthly no sigel gídaggom nok yamné dé buloi ba nok ana boi poriyalé murkong kérém paiku, gotike, benefit kané jegalo agerém gera. Odokké soklogo mapodobo, Mising régam roi.